Isá Jerusalemot góille. Kaháni yián luwa giyé dé Injil Córifottú, Siyára Moti 21 lombór rukú, 1ttú 11 nombór ayat. Siyára Markus 11 nombór rukú, 1ttú 11 nombór ayat. Siyára Lukas 19 lombór rukú, 28ttú 44 lombór ayat. Siyára Yuhúnna 12 nombór rukú, 12ttú 17 nombór ayat. Isá edde íbar sáhabi ókkol Jerusalemor dháke Zaitul Murár uore Betfege edde Betániya farat foóñiccérar, Isáye íbar duwá sáhabiré endila hoói di feçáiye, Tuáñra muúmor farat zo. Hé farat góli mottor tuáñra uggúa gadár sóo baindá lot faiba, zibár uore honókiye honódin nósoré. Híbaré kúliyoré añár héçe anógoi. Zodi honókiye tuáñrattú fusár goré, tóile hoibá de, Malikottú íbaré lager, ar uafes fírai dibou. Tará zai mottor Isáye hoiyé dé héndilla eggúa gadár sóore góror dorozar hañsat rastat baindá lot faiyé. Tará zeéñtte gadár sóuwaré kúler, héeñtte manúic ókkolé ítararé hoódde, Tuáñra gadár sóuwaré kiyólla kúlor? Baade Isáye ziín hoóil, híin sáhabi ókkolé ítararé hoiyé. Tarfore manúiccúne hítararé gadár sóuwaré loizaitó diyé. Baade tará gadár sóuwaré Isár hañsé ainníl. Tói sáhabi ókkolé ítarar saddor gadár sóuwar uore bicái dil. Edde Isáye híbar uore boiccíl. Isáye zeéñtte Jerusalemot góler, héeñtte eggúa dhoóñr manúicor dhaáiye nizor saddor ókkol rastat bicái diyat dóijje. Edde ar hodúne házu gasor dhagga ókkol haçiyóre hítara yó rastat mazé bicái diyat dóijje. Ar ítara guzori guzori hoódde, Hósana, mubarek uba, zibá Malikor name aiyé. Biyóstot cánti ók, edde héçe Allar taarif ók. Zeéñtte Isá Jerusalem cóorór dháke dháke aiccé, héeñtte íbaye cóor yíanoré dekí haindé, edde hoódde, Ah, tui zodi kiyé cánti ane de yían zanitiya, montor yala yían tor sukóttu luwai giyói. Kiyólla hoilé, tor uore eén din aibó de, tor ducmon ókkolé tor uldha dhebal tulí toré gíri dóribo, edde sairó dhákottu gérgual goríbo. Tor edde tor bútore asé dé fuaindóre meçit asár maribó, ar tor eggúa cílor uore areggúa cíl norakíbo. Kiyólla hoilé, Allaye toré basaitó aiccé dé októ híbaré tui nóosinós. Hotá híin hoiyá ói baade Isá Jerusalem cóorot góille. Ar íbar hoor dóla ói somkat. Ar